Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˇ laˇ peuˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ July ha pa 2 nyi, shiˉ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 8 te leh 10 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 8 te leh 10. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te jaw tehꞈ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui heˍ paˍ meh piˇ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yaꞈ yeunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve suhˉ jehˬ ve shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ yawˇ ve suhˉ htaꞈ taˆ maˇ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ ha pa hpaˆ nyiˇ ha pa gaˬ k'o peuˬ k'ai leh, teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˇ ha pa hkawꞈ ha pa teˇ hk'awꞈ ze kaꞈ suhˉ maˇ taˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ca k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ jehˬ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo na nyi piˇ ve tawˇ hkawˇ, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, nawˬ yaˇ fiˍ dawˬ ve laˇ, nawˬ yaˇ maˆ dawˬ ve yoˬ laˇ, nawˬ yaˇ fiˍ yaˇ maˆ kanˍ ve yoˬ laˇ, nawˬ vuiˬ hawˇ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh na nyi laˇ k'o, ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ mawˇ maˇ heˆ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi, awˬ tehˬ awˬ na ve cawˇ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ g'a k'awꞈ g'aꞈ ca ve pa taw maw jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yoˬ, ngaˬ caˇ ve yoˬ, ngaˬ vuiˬ hawˇ ve yoˬ, ngaˬ te ve yoˬ tehꞈ na laˇ ve htaꞈ yoˬ k'oˆ piˇ-a k'o, chi maw maw shaˉ hkiˆ maˇ g'aꞈ ca-o leh awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yoˬ k'oˆ ve pa taw, suhˉ taˆ ve chi haˆ vaˇ vaˇ te peuˬ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te haˆ-a, ngaˬ te haˆ-a, ngaˬ k'oˆ haˆ-a k'oˆ ve chaw, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw maˇ heˆ. Yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ chi, chi ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ piˇ ve yoˬ, ngaˬ maˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ haˆ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ haˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ chaw maˇ gu-a leh hpehˇ baˬ k'o, luˬ k'ai leh awˬ leuˉ maˇ g'a hk'a peu-eˬ paˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ chaw yaꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ htaˇ laꞈ haˉ gu-a k'o, yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve chi htaꞈ ponˬ k'ai ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ chaw teˇ hpaˍ k'o, ပျက်အဆင့် ပြင်ခဏ, luˬ k'ai ve k'oˆ ve chaw maˇ gu-a k'o, chi maw maw te luˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, gu piˇ-a k'o, laꞈ haˉ kaꞈ daꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˇ haˉ pui shiˍ baˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ yuˬ teh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui shiˍ baˬ maˇ g'a. Chaw hk'a peuˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 3:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ yoˬ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ htaꞈ tanˬ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tcuhˉ baˬ laˇ tuˬ yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh cawˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ chi venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ ve pa taw, a shu kaꞈ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, teˇ yaꞈ k'o teˇ yaꞈ hkawˇ nawˇ leh yaꞈ yeunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ ngaˬ g'a hk'awˇ cehˇ ve yoˬ meuꞈ leh, awˇ ngaˬ g'a dawˬ cawehˇ ve yoˬ caˇ nyi gaˇ leh, awˇ ngaˬ g'a vuiˬ hawˇ-e ve yoˬ taˇ paw sha la gaˇ leh, a shu yawˇ te ve htaꞈ yaꞈ ve htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve teˇ ceuˬ loˍ ve ceˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te jaw tehꞈ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui heˍ paˍ meh piˇ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Oˇ, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te yaꞈ jaw k'oˆ ve chaw, chaw heˍ ceˇ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ te yaꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ te yaꞈ tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ G'uiˬsha, G'uiˬsha heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ meh piˇ ve hk'e yoˬ ceˇ. Ngaˬ venˇbaˆ maˇ te k'oˆ ve k'o, awˬ lawn k'o venˇbaˆ maˇ te ve chaw G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve law. Cawˇ law G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ te yaꞈ k'o, beˆ maˍ piˇ leh yaꞈ yeunˇ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ yeunˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ gu leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ ve, maˇ yaꞈ yeunˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, luˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi nyiˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve le. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ lawn chi, yaꞈ ve pa taw, yaꞈ kuiˬ htaꞈ beˆ maˍ piˇ kaꞈ maˇ yaꞈ yeunˇ ve chaw teˇ hpaˍ luˬ k'ai taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ lehˬ a shu le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 8 te leh 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha laˬ ve htaꞈ kawˆ leh hpaw vaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ caˇ-oˬ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yaˇ miˇ ma caˆ k'oˆ laˇ yuˬ laˇ leh caˇ ve, yaˇ miˇ ma kaꞈ vuiˬ ngaˬ htaꞈ caˆ k'oˆ laˇ leh caˇ ve, k'oˆ gaˇ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ maˇ yaꞈ yeunˇ shu aꞈ sheˍ pfuhˍ ve, oˇ ve teˇ nyi leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ mehˆ shiˍ nyi a leh caˇ mehˍ ngaw ngaw k'ai leh caˇ gaˇ jaˇ ve pa taw g'a caˇ sheˍ-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ lawˬ hkawˇ aˉ hk'e k'o, Eˍdenˍ hko hk'aw lo maˇ g'a tawˆ-e naˍ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ hpehˇ puiˉ puiˉ ve G'uiˬsha law. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ maˇ yaꞈ yeunˇ ve k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ sheˇ pfuhˍ daꞈ k'ai ve pa taw, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo g'aꞈ tawˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve yaˇ paˍ Kaˍiˉnaˆ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ hk'aˬ k'ai-oˬ le k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ ngaˬ hawˉ paˍ hpehꞈ laˇ, ngaˬ nyi paˍ hpehꞈ laˇ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te shehˍ k'oˆ ve, k'o yawˇ ve awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ yawˇ maˇ yaꞈ yeunˇ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve, maˇ yaꞈ yeunˇ ve teˇ ceuˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve chaw Kaˍiˉnaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 2, ka naˉ 22 leh 25 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ a ciˉ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn maˇ g'aw kaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ htawˇ, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 22 leh 25 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te yaꞈ leh hk'aˬ hk'e te k'oˆ maˍ piˇ ve, maˇ yaꞈ yeunˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˆ lehˬ chi beuꞈ mawˇ jaˇ peuˬ. Yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ chehˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve aˉ poꞈ k'o bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo kanˉ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh yawˇ hui ca zuhꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a kaˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui chi hk'e te ve le. Nawˬ hui te chehˇ ve haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn shu ngaˬ htaꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ hk'e a ciˉ taˇ k'awꞈ te-oˆ. Nawˬ hui awˬ lawn G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ chehˇ ve tawˇ lehˬ, na sha ve tawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ nu ve teˇ g'aˇ htaꞈ te yaꞈ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ a shu suhˉ jehˬ piˇ tuˬ le tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ dawˇ cheˆ taˍ peuˬ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ awˬ pa maˍ piˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Eˇliˆ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˆ ve yaˇ paˍ Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˇneˍhaˆ lehˬ, tuˉ bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh kaꞈ zuhꞈ ve ceˇ. Hk'o k'o, G'uiˬsha htaꞈ toˉ tanˇ piˇ tuˬ te ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ paw hkuˇ awˬ pon k'oˆ leh yuˬ k'ai ve ceˇ pa taw, Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˇneˍhaˆ te ve kanˉ k'o chaw na sha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw awˬ pa k'oˆ piˇ ve, na sha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ, daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ maˇ heˆ, taˇ te, ha caˍ jaˇ, G'uiˬsha ciˍ yaˍ laˇ mehˍ. Chaw yaˇ te yaꞈ k'o G'uiˬsha suhˉ jehˬ kaꞈ chi awˬ nuˉ nehˬ te yaꞈ chehˇ ve, chaw aꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha te yaꞈ chehˇ ve, taˇ te k'oˆ kaꞈ maˇ na ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Beˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Maˇ na maˇ na ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Eˇliˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve hk'aw luˬ k'ai taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Maˇ yaꞈ yeunˇ ve naˉ, maˇ gu ve. Awˬ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ hui awˬ co-e htaˇ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ, Peˍtruˆ na nyi ve, nuˉ nehˬ miˬguiˬ hawˇ g'a ve chi chi ma tiˉ yoˬ laˇ k'oˆ ve, Aˍnaˍniˆ kaꞈ yoˬ k'oˆ ve, awˬ miˇ ma Saˍhpiˇraꞈ kaꞈ yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ tehꞈ k'o teˇ hkuˇ-e ve, hteˇ k'oˆ k'o, na nyi chi hk'e te na nyi laˇ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hawˇ g'a ve chi ve hk'a peuˬ maˇ heˆ awˬ. Teˇ hkuˇ ngaˬ huiˉ maˬ yehˇ tuˬ teh taˉ leh teˇ hkuˇ ceh yuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ k'o kaꞈ, maˇ suh hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ yoˬ k'oˆ ve mehˍ le, chi awˬ heˍ ve, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ beh faˉ ve maˇ yaꞈ yeunˇ ve chi pa taw, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ suh k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ 1 maˬ 8 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yaꞈ yeunˇ tuˬ loˍ ve, yaꞈ yeunˇ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve ceˇ, maˇ yaꞈ yeunˇ k'o luˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, maˇ yaꞈ yeunˇ taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ kuiˬ cawˬ ve pa taw, yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ beˆ maˍ piˇ leh ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ guiˇ yaꞈ te yaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ heˆ ve hk'e le te leh taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ, Uˇliˇyaꞈ htaꞈ suh tuˬ te leh, Uˇliˇyaꞈ suh htaˇ awˬ miˇ ma htaꞈ Daˍviˆ ha k'aˉ ve hk'e le te leh g'awˆ heuˆ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ Naˍtanˍ htaꞈ peu laˇ leh a poˍ hk'ai maˍ tcuh leh, Daˍviˆ ve yaꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ beˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ chi hk'e ceh te maˇ hpehꞈ laˇ tehꞈ Daˍviˆ maˇ k'oˆ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ, ngaˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh teˇ pawˆ tiˉ lawˬ hkawˇ tcuhˉ sheˍ ve. Chi pa taw Naˍtanˍ k'oˆ piˇ, G'uiˬsha nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, chi pa taw nawˬ maˇ suh ve ceh ceh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ te luˬ laˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, nawˬ venˇbaˆ te ve pa taw nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Daˍviˆ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha ngaˬ te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ yeunˇ ve, yaꞈ yeunˇ tuˬ loˍ jaˇ lawˬ le. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ pa geh k'awꞈ la htaˇ, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ lawˬ yaꞈ yeunˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ htoꞈ ma te le, aˉ poꞈ yuˬ leh ha feuˉ piˇ laꞈ, hkuiˉ nuˆ yuˬ leh ha tcuhˉ piˇ laꞈ, laꞈ peˍ yuˬ leh ha tcuhˉ piˇ laꞈ, chu jaˇ ve yawˬ ehˉ ha chi ehˉ yuˬ leh ha dawˆ leh ha dawˆ pawehˇ te a k'oˆ ve, htoꞈ ma pa taw le. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve pa taw yoˬ. K'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chaw yaˇ awˬ maˇ yaꞈ puiˉ ve maˇ cawˬ, yaꞈ k'o yaꞈ ve tehꞈ hk'a dehꞈ yaꞈ yeunˇ tuˬ loˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 13 leh 19 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Peˍtruˆ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, g'aˇ hpu bvuhˬ a laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la htaˇ, chaw mawˇ paˍ lonˉ dawˇ haˍ jaˇ ve pa taw g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve ceˇ. Dawˇ a nyi chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ kuˬ hawˬ ve awˬ hkawˇ na sha naˍ maˇ na sha naˍ, g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ k'o, yawˇ yaꞈ peuˬ tehꞈ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ dawˇ hpfuhˆ ve. Chi pa taw Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ aw laˇ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ haꞈ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ na nyi piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ haꞈ ve ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ, Ngaˬ ve yawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ-oˆ, ngaˬ ve yawˬ htaꞈ caˍ piˇ tawˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, Peˍtruˆ lehˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ leh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ paˍ maˇ cawˬ ve hk'e, maˇ suh puiˉ ve saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, k'oˆ yaꞈ ve, dawˇ yaꞈ ve, te yaꞈ ve cawˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shu beˆ maˍ laˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te yaꞈ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shu ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chaw yaˇ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ yaꞈ yeunˇ ve chaw k'o, chaw yaˇ kaꞈ maˇ yehˇ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ yehˇ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ yeunˇ-oˬ, yaꞈ yeunˇ tuˬ ve nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ yeunˇ ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ haˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ le. G'uiˬsha k'oˆ maˍ piˇ kaꞈ, maˇ yaꞈ yeunˇ ve pa taw G'uiˬsha maˇ yehˇ leh G'uiˬsha chiˇ baˬ ve chaw cawˬ ve hk'e le. Uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ te a kaꞈ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ yaꞈ yeunˇ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ pa taw G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh g'a ponˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ yeunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ hk'ai taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ te shuˉ gaˇ ve, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpeh haw taˍ ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh ca nyi ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ kuˬ leh na ve, Nawˬ aˬ htoꞈ ma pa taw htawnˍ hk'aw lo g'a gaˬ la ve le. Ngaˬ shu hk'aiˉ laˇ leh, ngaˬ shu beu laˇ leh, ngaˬ maˇ heˆ heˆ k'oˆ laˇ ve pa taw ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ ve. Htawnˍ yaˇ hk'aˬ teˇ g'aˇ kuˬ na kaꞈ yawˇ maˇ te yaꞈ hk'e kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ suhˉ jehˬ laˇ ve, suhˉ jehˬ paˍ hpu caˇ leh te laˇ ve, suhˉ jehˬ kuˬ tawˇ yaw paˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve, shu ngaˬ beuꞈ leh shu ngaˬ htawnˍ hk'aw geh tuˬ te laˇ ve tiˉ k'oˆ ve ceˇ hk'aˬ teˇ g'aˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ gaˬ leh, htaꞈ ma k'oˆ le k'o, ngaˬ chaw a dawˆ pehˍ ve pa taw ngaˬ yaꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shu ngaˬ suhˉ jehˬ laˇ leh ngaˬ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve, ngaˬ yaꞈ ve pa taw ngaˬ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve, chehˇ cawˇ a ve yoˬ ngaˬ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ chi htawnˍ awˬ baˬ lo k'awꞈ tawˆ la leh htawnˍ awˬ hoˉ aꞈ k'oˆ piˇ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ haˆ kuˬ tawˆ. Yawˇ chaw a dawˆ pehˍ a ve pa taw yawˇ htawnˍ hk'aw chaw hk'aw lo gaˬ la ve, yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ yaꞈ yeunˇ ve, yawˇ htaꞈ chaw taˇ teh, yawˇ htaꞈ haˆ hpehˇ tawˆ piˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ g'a ponˬ leh htawnˍ hk'aw g'a tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ha k'aˉ leh ponˬ piˇ ve yoˬ. Leuˉ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ te yaꞈ ve yoˬ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ ve k'o maˇ hpehˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha mehˆ. Liꞈ hpu hk'aw ka tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ pa taw bon yehˬ maˇ k'ai gaˬ ve, chaw paˇ maˇ neˇ gaˬ ve taˇ te chehˇ. Yaꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ gu a leh hk'e k'awꞈ caˉ leh yaꞈ k'ai k'o hk'e te awˬ deh leh maˇ cawˬ cawehˬ te luˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma te yaꞈ kaꞈ te yaꞈ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ a k'o, awˬ suhˉ k'awꞈ gu te tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ပျက်အစဉ်ပြင်ခဏ k'oˆ ve ma chaw yehˇ ve tawˇ hkawˇ, luˬ k'ai k'oˆ leh maˇ gu k'o, loˆ loˆ leh luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Gu piˇ a k'o, luˬ ve chi jehˇ leh daꞈ ve hpawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ naˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e teˇ kaˬ lo kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ yaꞈ puiˉ ve maˇ cawˬ. Nawˬ yaꞈ ve htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ yeunˇ tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o loˍ. Yaꞈ yeunˇ a laˇ k'o tiˉ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ hpehˇ laˇ ve chi pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ yeunˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh g'aˇ g'a jehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ yaꞈ puiˉ ve maˇ cawˬ ve pa taw, k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ yeunˇ k'o shu haꞈ paˍ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ yeunˇ ve maˇ cawˬ k'o chaw yaˇ kaꞈ maˇ haꞈ leh G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ leh luˬ k'ai ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ peuˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw k'awꞈ shaˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ te yaꞈ tehꞈ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ heˍ paˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ heˍ paˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ bon lawˬ ve, mvuhˇ shawˉ Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ tanˬ leh, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ awˬ moˍ bon lawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ online awˬ hk'oˆ lo bon lawˬ ve hk'a gaˬ teˇ nyi ma oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le, g'a k'ai kuiˬ cawˬ ve teˇ kaˬ le le ngaˬ hui hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha yehˇ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ leh, hk'a tanˇ hk'a luˬ ve hpu tanˇ hpu luˬ maˇ k'oˆ, hk'a chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ maˇ k'oˆ, hk'a lawˬ hkawˉ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a chehˇ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui nyi ma ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to awˬ pon loˍ ve chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ a shaꞈ teꞈ pyawˬ leh a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ naˉ lawˬ lawꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, venˇbaˆ g'a ponˬ leh haˆ haˆ tawˆ la ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha gu laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ lawn maˇ k'oˆ, yaˇ law duˬ lawn maˇ k'oˆ, hpu law shi law awˬ lawn maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ lawn maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh shoꞈ shaꞈ pui taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˉ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon g'a maˇ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh teˇ nyi ma sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ shiˍ lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ te ve, miˬguiˬ ve ka te tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te taˍ, maˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo, ngaˬ hui gaˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lawˬ tuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve shiˍ lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ te ve, bon shehˍ hpaˇ geh lo chi beuꞈ ngaˬ lawˬ yuˬ shaˍ. Yawˇ lehˬ hteˇ cawˬ leh ka tiˉ yeˬ chehˇ ve hk'e, yawˇ geh laˇ ve chaw hui htaꞈ bon naˍ piˇ ve, daꞈ ve bon lawˬ yaˇ suhˍ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le nyi ma nuˇ nehˬ taˍ, ngaˬ hui awˬ chawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh g'a k'awꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh chi beuꞈ laˇ sheˍ. Yawˇ nawˬ htaꞈ shaˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ geh laˇ sheˍ. Yawˇ nawˬ htaꞈ a yuˬ leh, co co dawˇ sha ve piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Bon shiˍ lawˬ